Saya menerima perbaikan lampu Cree L4X ya. Apa itu lampu Cree L4X? Ya seperti ini, banyak jual di online. Banyak mati juga, banyak rusak, banyak korslet, banyak masalahnya. Nah, saya terima ya. Nah, ini yang udah pernah saya sebagian yang udah pernah saya perbaiki ya. Saya bongkar-bongkar, jadi rusak drivernya segala macem. Nah, saya terima perbaikan, yang penting saya bisa menyalakan kembali. Tapi memang harganya lebih mahal dibandingin Anda beli baru. Tapi kalau itu LED-nya yang rusak ya, tapi kalau drivernya enggak. Jadi driver yang seperti begini nih, kalau Anda beli L4X dalamnya driver seperti ini, udah pasti paling lama setengah jam juga rusak pakai kalau dipantang ya, karena dia drivernya minimalis sekali ya, komponennya nggak banyak. Jadi drivernya kurang gitu awet. Nah, saya punya driver yang lebih bagus, jadi saya instalkan nanti di sini. Driver lebih bagus, arusnya lebih stabil, tegangan lebih stabil, powernya juga jadi stabil, terangnya jadi nggak naik turun outputnya. Karena kan di motor tahu sendiri, di gas terang, di gas redup, apa nggak di gas redup. Nah, jadi tegangan naik turun. LED itu kan perlu yang stabil, current driver, namanya juga current driver ini ya alatnya. Jadi diganti yang bagus, itu LED-nya jadi awet dan tidak terlalu panas, bisa dipanteng. Kita tahu sendiri ya, LED begini kan panas tuh, tulisannya hot. Jadi drivernya bagus, LED-nya bagus, Anda pakai juga nyaman di malam hari waktu touring. Jadi saya menerima penggantian driver ini. Jadi kalau punya Anda udah rusak ininya ya udah nggak bisa diapa-apain lagi, mendingan Anda langsung bawa ke workshop, saya perbaiki. Alamatnya Jelambar Selatan 17, Blok M nomor 5, Grogol, Jakarta Barat. Oke, terima kasih.